Genau, wie Tirion steht das Töter das Herz zur Mittelerde, Schatten des Krieges. So wie ma sieht, ich hab jetzt a bissel weitergelevelt, wie ich gesagt hab. Un ich hab jetzt aa schon a bissel was gemacht. So war das. Un ich bin halt so drin. Mir sieht, mir ham jetzt aber woanders. Das ham mir jetzt nämlich, wart. Zeig ich kurz, wo mir san. Mit das. Do san mir. Das hab ich jetzt komplett, ich hab geschaut, dass ich do so gut wie möglich Ding. Die ham jetzt eigentlich schon wieder low im Gegensatz zu dem, was ich zuvor, also was ich jetzt so haben könnte. Schreckliches Gefängnis, oder? Okay. Eisenmine. Also ich hab jetzt extra nichts gemacht, das is, glaub ich, Kriegsmaschinen oder so. Wahrscheinlich. Ah, der Turm. Turm vom Sauron. Schon irgendwie cool. Das mol so zum Sehen. Un ich hab mir das genommen, weil das das niedrigste war, was es gegeben hat. Un do passt's halt eigentlich ziemlich genau von dem, was jetzt Level vom Talion ham un ja. Aber jetzt zeig ich mol kurz, wie ich das gemacht hab die ganze Zeit. Weil ich hab das jetzt a bissel geändert mit der Vorgehensweise. Ich hab nämlich, die meisten hab ich schon do, weil mir sonst 100 Jahr brauchen un das echt nervig is. So, jetzt nerven mir jetzt erstmal die Unbekannten. Un dass mir die dann haben. Dann mir do Schnellreise her mal. Ich werd das jetzt immer so a bissel machen, dass mir a bissel vorankommen. Ich mach kee Quests, ich mach gar nix. Nur, dass mir so a bissel, aber ich möcht einfach, bevor mir irgendwie Quests machen, möcht ich einfach gern die ganzen Hauptmänner haben, weil das is echt nervig. Weil manche kann ma eh net Echt? Kann ich net. Schauen mir mal. Ich rieche eine schüchterne Bleichhaut. Na? Da is er. Ishmoz. Ach, der is der. Hey, hab ich den net schon mal? Der bestimmt einsetzt. Mann, ich hab mindestens sechs. Ich freue mich schon, wenn jemand diese Festung einnehmen will. So. Oh je, du bist gestürzt. Ja, lass mal das machen. Wir müssen uns zerfleischen. Spürst du das? Den hast du nicht kommen sehen, was? Oh, das wird jetzt nicht. Scheiße. Überbringe seine Waffe! Du hast den Tag bluten! So. Tja, jetzt haben wir den zwar gekillt, aber kann man jetzt nix ändern dran. Ja, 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 ja. Passiert, ne? Passiert, passiert, passiert. Oh, die jetzt? Konfrontations. Okay. Dann mache mer das. Gehn mer zu dem her. Ich hab die Erfahrung gemacht, dass wenn mer das machen, das hab ich mir letztes Mal nämlich schon gedacht, dass mer uns da viel leichter tun. Das hört sich nicht gut an. Yep. Ich kann nicht glauben, wie kalt es hier ist. Du sagst es. Wir brauchen Felle oder so was. Was war das für ein Geräusch? Gar nix. Einfach gar nix. So. Locke Kruk Schädelbrecher. Hä? Seine Jäger tötest. Hä, hab ich die net vorher? Hä, Gott, die hab ich letztes Mal net da. Komisch. Da muss ich die kurz schauen. Und jetzt endet die Jagd. So. Wie vielen Hauptmännern hast du gedient? So vielen, als dass ich sie zählen kann. Aber ich kann auch nicht sehr. Hast du das gehört? Ist es das, wofür ich es halte? Wie ein Narr bei diesem Wetter eine Belagerung beginnt. Trotteln beim Erfrieren zuzusehen, macht einen Heidenspaß. Jemand hat ihn getötet! Hast du das gehört? Dreckiger Blechhaut! Merkt man gleich, wenn man das gleich mal wieder ein bissel spielt, ein bissel öfter. Gut, dass ich meine Klinge geschärft habe. Was habe ich getan, um hier statt... Was auch sein, ich hoffe, der Mörder ist weg. Hab heute keine Lust auf Ärger. Der Orkschlächter kam gestern in unser Lager und hat uns übel zugerechnet. Er war so schnarchend und ließ fünf Orks und einen Uruk Moment! Ich rieche etwas. Cool. Wie eine Leiche! Einer von uns! So. Wollt ich zwar überhaupt net. Es ist der verdammte Tag! Jetzt töte! Ich muss das Leuchtfeuer anzünden! Zünde das Leuchtfeuer an! Finden wir den Tark, der sich hier versteckt! Also, ja. Ich werde euch rächen, meine Jäger! Ich spieße den Kopf meines Opfers auf eure Speere! Nee. Stirb, Menschlein! Was war das für ein... Ich kann den Grabwandler nicht abschütteln! Den konntest du wohl nicht blocken, Geisterwaldler! Hallo. Auf ihn! Wo versteckst du dich, Schrack? Schluss mit diesem Gehüpfe! Wir werden... Ja, macht auch nix. Los geht's! Nein! Du bringst meine Jungs gegen mich auf. So muss ich ihre Treue wenigstens nicht selbst testen. Du zeigst mir die faulen Stellen. Damit machst du meine Reihen nur stärker. Tod den Menschen! Das ist jetzt meins. Es ist mir eine Ehre. Let's go. So. Boah. Juwel holen wir uns. Das ist das Beste, was ich jemals ausgebaut hab, das automatisch Aufsammeln. Das hört sich nicht gut an. Ist noch ein Artefakt irgendwo? Hm? Blut und Leid. Ich streich dich. Dich ausbluten. Hä? Bin ich jetzt blöd? Ist da eine Höhle drunter? Hä? Nee. Doch, da muss eine Höhle drunter sein. Interesting. Der mal wieder. Ganz komisch. Ja, den hab ich nicht rekrutieren können, den hab ich killen müssen. So. Dass der episch ist, sowieso ein Witz eigentlich. Ja, was ganz Witziges haben wir da. Na, Leibwächter vom Oberherrn. Der wär schon ganz wichtig. So. So, so, so. Jetzt, da kann man aufhüpfen. Was auch immer dort draußen ist, wird meine Klinge spüren. Komm zurück, Wurm! Ein paar von den anderen sind Eisfischen gegangen. Ich verstehe nicht, warum. Man sitzt den ganzen Tag auf Eis, bis einem der Hintern abfriert. Hier gibt es kein Eisfischen. Oh, gut, dass er einfach festgehängt ist. Hauptmann gegen Hauptmann, oh, das ist praktisch. Das ist sehr praktisch. Glaubst du, du bist ein würdiger Henker? Du bist Schrack an meinem Stiefel. Ich töte dich noch nicht. Erst wenn deine Jungs dran waren. Level 28, die müssen wir killen, leider. Oh, Scheiße. Jetzt muss ich den anderen aussetzen. Das Problem is, der tut jetzt nur mehr begehren, Digga. Da muss man Stufe senken. Weil er einfach zu hoch is. Jetzt war er perfekt. So einen hab ich auch für dich, mein Und den noch. Wohin bist du verschwunden? So. Jetzt schauen wir, wo der hier is. Und dann können wir weiter gucken. Hey, hey, wo is er denn? Da unten is der. Wo is denn der her? Es ist der Waldläufer. So, mal wieder is. Oh. Achtet auf Angriff! Dies ist ein strategischer Brauchen wir beide. Trottel! Hey, er schleicht vor ihm. Wir übernehmen jetzt die Kontrolle, Jungs. Ich will jeden Der darf nicht können, sonst ist er wieder zu. tot sehen. Etwas bewegt sich. Oh shit. Du schlägst mich nicht erneut. Ich schleife deinen abgewrackten Leichnam vor die Tore Minas Tiriths. Dann wird ganz Gondor deine Schande sehen. Wir schneiden Löcher, lassen Blut. Du blutest aus. Hallo. Hallo? Der was zurückgemacht. Du durcheinander! Den hat der Tag gespürt! Auf ihn! Super. Jetzt aber. Ich bin dein Auserwählter. Ja. So, du oder was? Hoppala. Merkst mal, ich hätt es überhaupt nichts mehr. Ja, heller Herrscher. Ja, bitte, bitte nicht, wer nicht so, bitte, wer nicht so. Bitte, wer nicht so. Ich töte! Hast aufgehört! Parier doch! Halt still! Schrei für mich, Bursche! Wir verschlingen dich! So, jetzt. So. Und schon wieder. Wieso han die so dumm? Die greifen sich gegenseitig an, obwohl se beide Leibwächter han. Ja, heller Herrscher! Friss das! So. Schöner Treffer! Jetzt töte ihn! Wer würde bei dieser Kälte freiwillig auf Patrouille gehen? So, einer oder so haben wir jetzt noch, wenn ich's richtig gesehen hab. Wenn wir jetzt zwei haben. Schauen wir mal. Oh, da ist wieder ein neuer. Wie's ausschaut. Oh, da ein paar neue. Das ist natürlich interessant. So. Und da jetzt erstmal den. Wo ist der? Hallo. Hä? Jetzt blöd. Ah, das ist der mit dem Konfrontationsauftrag. Stimmt, ja, ich denk, da wär ich nicht dran. Okay. Dürstet es nach Blut. Hier werde ich doch etwas finden. Seht, der Waldläufer! Von der Seite! So. Was muss zu einer Kmie-Karg? Karg oder so, keine Ahnung. Die Bogenschützen werden nicht lange helfen, Ork. 10 Bogenschützen. Ich weiß, dass ich was gehört habe. Mir egal, was da rumläuft. Ich will es tot sehen. Tötet den Tark! Der Tark muss sterben. Halt! Ich habe etwas gesehen. Was auch immer das ist, ich verspeise es. Typisch mit dir. Mir egal, was da rumläuft. Ich will es tot sehen. Du hast... Bleib still! Er ist über uns! Der Tark versteckt sich hier irgendwo. Ich finde die Ursache dieses Geräuschs. Okay. dem Wald! Der tarnt! Hör auf, dich zu bewegen! Ja, den hat er getötet! Käfig. Dummer Tark! Schlag den Tark nieder! Schlag ihn nieder! Rennt, ihr Narren! Lauert! Er kommt zurück! Er ist auf einem Seil! Kommst nicht an mir vorbei! Ein guter Treffer! Oh, weg damit. Weg damit. Du tötest meine Schützen? Gut. Ich will nicht, dass einer dich schnell tötet, bevor ich meinen Spaß mit dir hatte. Du, die greifen ja trotzdem. Menschenabschaum! Er ist da unten! Habt ihn verloren, jetzt findet ihn! Du wirst wirklich unglaubliche Qualen erleiden, Liebling. Das haben wir schon früher gesagt. Ah, ich muss mei Combo kriegen, dass ich alle einfrieren kann. Ah, hallo! Das ist so nervig einfach. Hallo, warum? Oh, geht doch. Alter, war das knapp. Ich bin geehrt. Alter, ey. Jetzt könnt ihr euch vorstellen, wie lang dass ich jetzt rum hab, dass ich Level 24 erreich. Oh, geil, Level 25. Einen hab ich, glaub ich, noch gehabt vom letzten Mal noch. Das war nicht bloß der Wind. So, nehmen wir das noch mit. Wenn wir schon da sind. Nur. Dann. Jetzt werden wir erstmal den Auftrag da markieren und dann. Hat sich was an. Ah, nein, das ist der letzte von den drei. Wenn ich den hab, dann wird's easy. Easy cheesy wird's dann. Wo ist der? Da ist der. Uff. Das ist ja fast. Sind wir weiter noch nicht dort noch. Ah, scheiße. Das wollt ich eigentlich nicht. Aber ist egal. Jetzt hab ich Zeit verstreichen lassen. Okay. Jetzt is der do. Dann gehn mer do schnell her. Oh, mir is grad aufgefallen. Sin schon wieder 30 Minuten. Wenn's eich gefallen hat, lasst ein Abo do, lasst ein Like do. Mir sehn uns beim nächsten Mal. Also, habidere.